Copy. Ganun lang ulit, Miko. Kaya natin full switch yung roll, ah. Copy. Copy. Hello, hello, hello. Meron ba mic ko? Nice shot. Nice. 1-0. Tara, tara. Get your middle, get your middle. Yeah, get my middle. Wala yan. Wala yan yan, Tom. Open kata. Hindi, sige. Nice case yan. Triangle. Open. Shot, yung shot. Nice shot, pare. Uy, shooter na. Okay, ah. Tara, stop lang. Get your middle lang, Miko. Get your window. Okay. Get my middle. Get Dito my lang ako. middle. Dito lang ako. Dito lang ako. Pwede na. Open. Patch mo lang, Zob, ah. No dip. Naka no dip. Okay lang. Lapitan mo pa yan. Nice shot, boy. Play low, Tara, PS. 6-6. Oo, play low, play low. Come here. Teka, Nice bilang, try. Bump bilang. ako. Binump Quick niya slip ako. nga tayo, Doy. Magpi-play high na tong PF eh. Nice one. Stick, Doy. Wala pa Drop natin. some. Sige, sige, sige. Nagto 2-step pa rin siya. Kings going middle, ah. Kings going middle. Middle mo lang ako, middle mo lang ako, middle lang ako. Yeah, Kings going middle. Kings, ah. Go. Rotate, rotate. Tagal swab, ang tagal swab. Yeah, Play 2 yeah, mo na yeah, yun. yeah, Play 2 mo na yeah, pag yeah, naka-kings tayo. Play 2 mo na yung corner. Gago, pagod. Down. You're right, you're right, you're right. Nice Nice bait. boy. Middle Sa'yo jump. na yan, ha? Sa'yo na yan. Akin. Uy, gago ka! Akin corner, akin corner, akin corner. Wala. Nice board. Nice board. Corner split. Akin Open, ka. open. Sige lang, sayang. Drop. Sige lang, wala. Down. Nice board. Nice board. Wala lang ka. Pwede mo gusto. Ay, gago! Pinasok ko na. My bad yun, my bad. Okay, down lang. Sa'yo yung white. Got middle lang ulit, Miko. Got middle lang. Okay. Got your wing. SG. Walang goal yun, Sob. Walang goal. Ingat tayo, ingat. Ingat swab, ah. Watch mo lang yung SG. Safety. Sige lang. Off ball tayo. Slip mo agad, boy. Wala. Nice shot, boy. Nice shot. Gabis man, 6-6. Tara, yung SG lang gumagawa. Na-stop yung PG. Akin ulit middle, akin middle. Dikitan mo na yan. Sa akin, di ako tapos. Okay, jump mo. Ah. Hindi niya naman i-pick yun. Rap. Call niya rin switch, oh. Pwede na mag-switch yan, eh. Early. Touch corner, Jay. Oh! Ha? Putang ina. Good. Sige, go next. Bullshit ba? Hello. Yan. Got yung side. Stop. Get Touch middle. corner. Wala. Nice shot. Uy. Bad yun po, kinakita niya ako dun. My bad. Wing stop. Ay, window stop, Doy. Sabi, boy. Good shot, Miko. Siyempre. Not sure. My bad, tara. Dalawa. Score ka. Okay, no drop. Switch na natin. Okay, chill. Wala na ako. Ayan yan. Rap. RTS mo nga. Ay, gago ka. Tangina mo. Nice try. Swerte ah. Napasahan yung corners yung, ah. Sige. Switch on drop. Kaya lang. Kaya. Nice D. Switch on drop pa dito, Sob, ah. Nice D. Nice one, boy. Open. Nice pass, pare. Early. Ating board. Pwede X. Buti pinagda agad. Yan nag-note. Ang pinang. Ang good swing. Tara. Tawa, wala yung mic ko. Kaya, low. Goddamn. SG, left. Nice. Switch on drop, ah.
L2. Wala. Sayang, open ka na doon kanina sa. Balon na. Nice. Nice shot, boy. Good shot, boy. Tara. One, Banuhin one, na one, gago. one, one. Corners ha. No drop. Following. Zone it, boy. Good D. Gilang. Dos. 1.1. Kaya Running pa ako. kaya. Square ka dito, may square. Ay, sayang. Gilang, okay lang. May tira pa sila. Okay. Backdoor to ah. May tira pa. Paint song. Paint ka song. Paint Oo, ka song. sige. Cut corner ha. Wala. Tara. Putang counted. counted, pre. Tangina mo. Sige lang. Okay Ha? lang. Bayan mo na. Pasok yun? Chamba. Yep. Tara, Dragonix. Sorry. Puro right. Na, Ayun, papasa. Okay. Drop song. Cancel. Nice box, pre. Square mo. Over to 1. Tara. Fuck. Angat mo. Sayang. PF shot. Roll. Nice shot, boy. Okay, Tara, tatlo. tatlo. Get wing side, get my middle. Switch and rock. Okay, get your middle. Papakatok, pre. Hindi siya makashoot. Switch ito. Yung gagawin niya, pre. Suka. Hindi siya makashoot. Ready drop song. Reverse. Okay, cancel. Switch na to. Drop to pag umangat. Pagod. Nice. Square. Open. This pass. Nilit. Nice. Come on, tara. Wala na yan, oh. Wala magawa, ah. Tara. Drop second roll song ha. Sige. Got wing side. Ready Kings sa second roll, swab, ah. Follow lang, swab. Follow. Wala akong call. Nice bump. Drop muna. Okay, dito ako. Wala Nice ba? D. Ingat sa pasa. Tara. Convert tayo, Square mo. Okay, boy. Roll mo, pre. Tara. Pag may nag-call sa'yo, pasa mo na agad, ah. Okay. Hindi ko na Trust rin tayo, na trust tayo. Trust lang. Trust lang. Sige lang, okay lang. We good. Got wing side, get my middle. Okay, get your middle. No back shot. Atin board. Nice board. Sige lang, okay lang. Board. Call me lang. Depensa na. Gago Yung ka, corner, ah. nag-score ako. Sige, Nice. nice one. Tara. Nice D. So, tara. I got pick. Ilang, sir, tara. May take ka. Abuse mo. Yeah, kainin mo muna. Oy, gago! May green yun, ah. Sorry. All good. Yeah, I got this. Akin middle, ako muna middle. Palit mo Sige, ko, ah. 50 ako sa'yo pag nag-pinch Hindi, ka, pre. wag na. Show ako. Akin SG Miko. Nice try. Over. Akin yun, gago. Ang ina dapat. Hindi ko namin i-hitter, goddammit. Ako nasa likod nga yun eh. Oo, hindi may green siya pero sobrang liit eh. Pero kaya i-green yun eh. Tara. Layuan na natin to, ah. Sayang. Mga ginawa. Cut, TJ. Okay, nice one. Taas ng PF pa. Sobrang taas. Wing side ulit ako, may condon. Stop lang dito. No, drop muna song ha. Second roll. Sige. Ano? Iwan nyo. Huwag nyong iwan. Hello? Sawa ko. Angat naman na. Oo, huwag mo napansin yung roll. Nice, bawi. Okay then. Tara. Pero recover ka agad, TJ, ha? Recover ka agad. Nag-stay ka eh. Kill mo na ako. Nice. Good zone. Tubuker. Pass back. Nice D. I jump. Ingat sa sundot, Jay, ha? Yeah. Ingat sa sundot. Nadunga na dali. Good shot. Nice shot, boy. Tara. Tara. Ready, drop Ingat dito, sa drop. sundot kahit honest di lang. Oo, sige. Eddie King. Ready Kings, off ball. Putang Nice ina. try. Slip. Pinangga. Pinatama niya yung off ball slip niya, gago. L2 ka, may safe ka.
Ang ka-speed boost pa nga sa doon. Ah, fuck. Nice one. Sumundot, pre. Moving Shot. ka. Nice one. Swab. Last stop tayo, may ko nakatik. Tara, stop lang gago. Okay, Sayang okay. yung mga Ready drop, ano. ready drop. Wing side tayo. Ready Kings ha, ready Kings ha. Middle muna ako, middle muna ako. Nice box, pre. Nice. Ay, sorry Swab, andiyan ka pala. Kala ko naglilik ka nga, ibad. Stick reading ako. Sige. Fuck. Sinipits Check ka nila yun, naman. check nila. Hindi mo pasa agad sa akin, boy, ha? Oh, Okay, iniimpit may ka nila bali. agad eh. Open ako. Sige lang, tara, tara. Ay, in-expect nila yung buka. Song safety. Quick slip mo, Song. Tumama. Open pa rin. Akin yan. Tara, tara. Open lagi roll, boy, ha? Hello? Yep, yep. Open lagi roll, ha? Open lagi roll, open lagi roll. Inangatan ko na. Tara, abuse mo lang ang roll, tapos pagtapos ng roll, pag di na gumana, ikaw ulit tumira. Ganun lang yun. Pabalik-balik. Tara, tara. Lamang ba tayo isa? Tara, yun lang muna yung pick and roll boy. Oh. Abuse lang natin pick and roll. Tanga yung PF, oh. Sayang yan. Noted, noted. Sa pami ko. Tara, tara. Yeah. Stop lang yan, stop yan. Gago. Wala nang gagawin yan si Isha. Anong cut? Hindi, Wala yan, hindi. box. Ingat ha, meron to ka. Ano, pwede mo. Sige lang, okay, good. Nice one. Too fast tayo, pre. Sige, sige. Bukas doon. Open. Nice Good box. shot, good shot. Good pass boy. Nice Tatlo pa extra. yun, ah. Grabe ka, ah. Tara, tara, tara. Stop lang ulit. Stop lang ulit. Tapos convert. Stop lang ulit. Follow, convert. follow. Yeah, I'm here. Uy! My bad yun, Swab. My bad yun. Ako yun. Tang ina mo. Ba't ka ba sinusundan yung cuts? Fucking shit. Slip, slip. Ayun o, open o, di ba? Bobo yung PF eh. Abis lang natin. Yung nag-intercept, hinahabol niya lang. Nabol niya lang ako eh. Wala naman siya interior. Follow. Get my middle. Ako Yeah, gagawin. get your middle. Switch. Quick pick siya. Nice Nice try. D. Nice D. Nice, ah. Atin. Circle. Take it. Nice one, Song. Mang ina mo, nag-stutter yung utak ko. My bad. All good. Tara, stop lang ulit. Tara, one stop lang Get my tayo. middle lang. Get your cuts na, Swab ha. Get your cuts na. Binigla ko lang kanina. Nice, Nice one. Atin. All Nice you, one. boy. Open ka. Olyo. All you. Uy. Tara. Pero may quick stop ka ata dun ha. Ramdam ko. Oh, nice. Kala ko nga din, quick stop sa... Wala namang Pero wala, two-way, sige, tangina mo. sige. Wala namang two-way dito, Hindi. eh. Pero open pa rin siyang. Wala bang two-way sa'yo, private? Walang hit check tsaka two-way sa private. Tara. Stop lang ulit. Gago, wala na magawa yung PG, men. Check mo na yung SG. Wala na magawa eh. Papakat na to, boy. Akin, Swab. Yan na, right side Getting ah. my cuts na, getting my cuts na. Triangle, Triangle ah. I'm here. Parang pwede ka magpa-reverse dun, Miko. Ang layo mo eh. Watch mo naman kung saan ka nakapwesto. O, ball slip, doy. Sige. Watch mo, Miko, kung saan ka nakapwesto. Kung nasa pa-middle ka, pagpa-reverse ka. Ang layo mo eh. Middle lang, middle ka lang, Miko. Follow ako dito. Anim. One stop lang, one stop. Okay. I'm here. Pitch na. Switch. Ala, atin. Nice, D. Sige, kanila. 11 seconds, doy. Wala na magawa yung PG, pre. Oh. Tara, trapper natin nga. Subukan ko lang. Sige. Diyan ka Dadat to sa... sa corner ko. Dito ako sa other side mo. Lubog ka na, Sean. Lubog ka na. Okay na. Dadat to sa corner ko. Miko, hyper. Nice, boy. Sure. Wala na. Nice. shot, boy. Okay ka. One more stop, Miko. One more stop. Stop lang ulit. Nakaabot pa yung screen niya dun, tong inang yan. Get my middle same lang. Pitch na, Swab. Fuck! Pitch na pag ganyan, Swab. Pitch natin. Sige lang, okay lang. Ano kuha? Ah, Wala kang tres. default natin yung Swab, ah. Yan o, di ba? Nice one, boy. Ay, gago. Jamba yan. Pangit ang dunk mo, tangina mo. Ang ina kasi. Ready safe Touch corner nga. Yes, Tapos, yes. ready ka, Miko. Copy. Hindi, PG sa akin, oh. Sige, tingnan mo. Ay, puking ina. Ingat lang. Pag PG side, hindi yan drop. Ingat lang. Corner, kunin mo yung corner ko yung ano nga siya. Reverse.
I'm there. I'm here. Six, gago, swerte ka pa. Rekta mo siyang. L2. Wait lang. Mga kiso. Nice man. Tara, wala na yan. Swerte ka Ganyan sa lang board, ng ah. ganyan, gago. Omsin. Siyam, siyam. Tara, stop lang. Yung SG lang ha, wala na ginagawa ang PG, pre. Okay, wala Yeah, na. be good. Be good, good tayo, good tayo. Tara, subok ulit stealan ha. Miko, Ah, try ko nga ganun. trapper na matagal. Wala naman to shooting yan, big eh. Dropan mo ha. Okay. Nice one! Hindi, sinave. gago. Sinave eh. Wala mo akong ginawa. Taki na gago sa labas pa pinasa. Isa pa siya. Ako mag-L1, ako mag-L1. May Tagal ako magkakat konti dito. ha. Walang shoot. May shooting. May shooting. Bakit may shooting? Sige lang. Zero yan eh. May shooting. Oh, kinangina naman. Bakit di kita My bad yan. Sige, Alam natin, my bad. alam natin, Wrong alam scouting natin. report, pre. Nice! Di ba? Wrong scouting report. Ako yun, Okay, ako wag yun. na, wag na. Kaso pre, stop tayo ha. Nagto 2-4-1 Stop tayo, 2-4-1 sila. Tara. Kailang. Sige. Zone my corner. Angat Miko, angat. Up dito. Nice! Nice di pare. Drop dito, Sang. Drop dito. Triangle. Middle mo ako. Triangle pa rin. Kings. Pababa. Miko, wag ka na muna magpa-drop. Wag ka na muna magpa-drop. Hindi. Wag na. Yan ang hirap pag kun eh. Hindi natin pinapractice yung rotations eh. Puro sablay eh. Wag na muna. Normally mo muna. Oh! Natumba mo yan! Putang ina mo! Wag na. Walang drop. Sige. Nagundula akong pang clip. Wala, sablay lahat yung rotation spray. Ang babagal, promise. Tara. Salhin mo na. Ingat pre, saluhin nyo yun ha. Pwede mo lang taasan yun, Miko. Nasa tayo. Oh, ang bagal rumol niyan. Sige lang, okay lang. Tara, bawi tayo. Nice shot, bawi. Nice. Kaya Wala, angatan ko to, babayan lang. angatan ko to, Gago, sige, ah. bugin niya. Sige. Ngata mo lang. Pero watch me roll ha. Give nothing. Get middle, TJ. Get middle. Copy. Zoning corners ha. Yeah, get middle. Wala Uy. pa ako sa middle. Gago na kami. Tara. Bawa tayo. Ba't na-iskuran sa kayo yan? Kanina hindi naman kayo na-iskuran. Tira mo sob ha. All you. Nice. Ay, shot. Gago kanina, hindi kayo na-iskuran yan ha. Ano nangyari? Hindi nga lapitan yan, gago niya. Over slip siyang. Watch ha. Board. Nice. Stop na tayo dito. Stop Miko. Stop natin. Yung kanina lang, gago. Huwag niyo baguhin. One stop lang tayo dito. Switch. Sa'yo na yan DJ ha. SG lang yan. Yeah. Nice Atin team! natin. Square. Putang ina pre, napindot ko yung square. Walang R1, sorry. Sige lang. Talon ulit. Nice Sige D. lang, sige lang. Akin yun. Fuck. Sige lang, we good. Relax. May safety ka dito ah. Yeah. Good shot, Swab. Kura. Stop ulit. Sa'yo na. Angat. Ako yung gitna. Okay na. Sawing lang ako. Ayun o, sa right siya nagko-quick pick, man. Sige lang, good. Chong, tuman ulit tayo. Sige. Nadrop na. Utang na. Sige, nagda-drop na. May na-open ba? May na-open. Oo, Open na, na. ano. Okay, may L2 ka. Bumabang ka. Wala. Nasnag ako. Tinatalo na ako, pre. Anjap lang. RTS na kayo, ha. Open. Ay, shot, pre. Okay lang. Baba. Sige Ingat, na. patience ah. Mamadali tayo, boss. Ano tayo, boy? Isil. Sige lang, tara. Take. Nakatake. Okay, Nice get bomb. your left. One on one ah. Wala. Wait lang. Sige. Ingat ah. Rap. Take lang tayo. Tara. Ano yung TJ? Hindi, yung kanina. Wag lang magmadali yung kanina. Ay. Sige lang, we good lang. Okay lang, open naman ah. Follow lang dito. Sa'yo na, cut mo sob ah. Binigla ko lang kanina yun ah. Nice, D. Wala. Chill. Convert tayo. Sayang ready ah. Ayan, try. Isa pa. Open na naman. Nice. Square na open siya. Sige. Mamaya. Isa pang ganon. Dadap ko yung square ah. Isa pang ganon.
Bigay mo ulit sa akin mamaya saya, yung roll ah. Talon, Miko. Yan lang. Tara. Intercept ng sa. Sige lang, isa pang ganun. Ready ka, TJ ah. Wait lang. May safety ka dito ah. Wala, check na pre. Nice. Open. Wala. Atin ulit. Take. Take it mo. Okay na. Nice one. May take ha. Angatan ko to TJ ha. Yan. Oh, give 2 mo na, pwede mo give 2. Prior 3 lang ha. Oo. Oh, sige lang. Ingat ka. Ay, Ah! wow. Oh, Nice yun, one open ka. shot. Speed Sa'yo, up mo. TJ. Open. Saya sang. Ingat lang. Wait lang, may Good tumatawag shot, sa akin. swak. Wait lang. Wait lang. Isa pa, Miko, isa pa. Wala na Okay. pala. Para 14. Ito lang ako. Pagpipilit rest to ha. Shoot Give 2 na, natin, Miko. Miko. Give 2 na. Shoot natin. Sige lang, okay na yan. Baya mo na, give 2 nyo na yan. I'll play it slow pare ha. Hindi mo naman. Oo, we good. Nice, di mo Hindi na mo ako. nakuha TJ. Sige, hawakan mo muna. Sorry. Swab. May papata ako dito ah. Sige. Nakatake Catfield ako eh, tayo, nakatake ako, Wala akong nakatake board. ako. Wala akong board. Sige. Catfield tayo. Go. Wala. Kita, ang layo. Tira swap. Square. Open. Ayun, Sige lang. Pwede X. Square bump. May dami pang oras ha. Square bump lang. Tira na. Wala nang oras. Sayang. Ina mo. Sorry, Jay. Lang. Gilang. Tara, convoy ah. Pag ganun, tira nyo na. Nakatake ko ulit, Miko. Okay, ako bala. Give to lang, Miko. Give to lang. Nice. Okay yan. Okay Gilang, zone nyo lang. Nice. Okay na yan. Kailangan natin Hindi ka maka-convert na tara. ma-backward dun, no? Oh, convert lang ulit. Ready, triangle ah. Quick slip siyong. Masundot to boy ah. Open. Likod. Wala na. Tangina. Nice. Sige. Gago, Miko, yung Windows mo, gago. Hanggang ngayon, di mo pa rin alam. Ako sumundot siya putang ina. Ikaw, Nakapagdala middle ka, ko si please. Gago. Middle ka. Middle lang ako. Tara. Gilang, no trace pa rin, no trace pa rin. Nice. Atin yan. Nice one. Square. Open, nice. Gilang, okay. Triangle na. Ilalim na ng ring. Stop lang ulit, gago. Stop lang ulit. Tapos time out nyo pag na-con nila. ah. Middle. Got your wing. Get your middle. Ito lang ako boy. Wala na. Pass back ah. Yung pass back. Wala na. Titira niya. Good. Boys. Screenshot. Shoot na bow. Ha?